Зырянкаҕа билигин даҕаны уу таһыма муҥутуур бэлиэни куоһаран турар. Бүгүҥҥү ааҕыынан нэһилиэккэ 105 дьиэ тэлгэһэтигэр уу киирбит. Ону тэҥэ уу таһыма үрдээн икки олорор дьиэ муостатыгар уу тахсыбыта бэлиэтэннэ. Онтон Верхнеколымскай нэһилиэгэр 43 дьиэ тэлгэһэтэ итиэннэ сэттэ олорор дьиэ ууга бардылар. Санатан эттэххэ, Үөһэ Халымаҕа бэҕэһээ халаан уута улуустааҕы аэропорт балаһатын, дьиэ тэлгэһэлэрин уонна суоллары ылан ыксаллаах быһыы-майгы режима биллэриллэн турар. Биир ыйынан сүөһүлээх астаах ыал уонна тэрээһиннээх хаһаайыстыбалар окко киириэхтэрэ. Быйыл республика үрдүнэн 504 тыһыынчаттан тахса тонна сүөһү аһылыга бэлэмнэниллиэхтээх. 2014 сыллааҕы от хампаанньатын сүрүн соругунан кыстыыр оту миэстэтигэр бэлэмнээһини күүһүрдүү буолар. Сиһилии Екатерина Мосова репортаһа. Үкэр күөх үктэнээт да көрдүгэн бааһынай хаһаайыстыбаҕа от-мас үлэтин түбүгэ саҕаланар. Хаһаайыстыба отучча хороҕор муостааҕы тутар. Итинтэн аҥара ыанньык. Онон түөрдэнчэ тонна отунан кыстыгы туорууллар. Көй салгыҥа күөх быйаҥы хото сомсоллоругар көрдүгэннэргэ сүрүн күүс субсидия көмөтүнэн ылбыт тимир көлөлөрө. Трактор саҥатык буолан моһуоктаабат эрээри, оттуур ходуһа уунан чаалыйан туһугар эрэйдээх. Эбэбит илин баһыгар биһи оттуубут, онно уубут кэлэн сытар. Билин уже баар, аны ото дэлби үүнэн хаалбыт. Инньэ гынан уута кыайан барбакка турар, ону ити хороллоро гин эбитэ уоллар. Айылҕа араастаан тургуттар да оттооһун соруга күүстээх. Бу күҥҥэ улуустарга тэрээһин үлэ барар. Амма улууһа үс тыһыынча алта сүүс тонна кур оттоох. Онон кэлэр кыстыкка анаан 30 тыһыынчаттан тахса тонна сүөһү аһылыгын бэлэмниэҕэ. Ол курдук шпагат быата, пленка атылаһыыта, горючай арыы ол-бу сапчаас иин өттө билин хаачыстыба алааччылар особенно тэрээһиннээх хаачыстылар билин токуйдан үлэни ыыта сылдьаллар. Ааспыт сайын кураан сылылтан республика бюджета 370 мөлүйүөн оҕустарбыта. Ити үп-харчы барыта оту тиэйиигэ-таһыыга ороскуоттаммыта. Ол иһин бу сайын ыраата барбакка, миэстэҕэ сэрбэйэри барытын охсон ылан, күөхтүү кэбиһиэххэ диэн тыа хаһаайыстыбатын министерствота тоһоҕолоон ыйар. Маныаха үлэ көҕүн үрдэтэр туһуттан техника бириистээх куоталаһыы ыытыллыаҕа. Көрүү күрэхтэһии үс зонанан араарыллан тэриллиэҕэ. Маны таһынан үбүнэн көбө эмиэ оҥоһуллуоҕа. Субвенция быһыытынан барар буолуо. Ол бардаҕына улуустар баһылыктара бэйэлэрэ истэригэр көрөннөр туох гөрүүшэнэн көмөлөһөллөр дуу, ыраах баран оттуур дьонноругар көмөлөһөллөр дуу, онно хаччы ыытыахпыт. Ол хаччытын бүгүн хастынтан хамыыһыйа көрөммүт быһаарыахпыт. Саба тарыйан аахтахха, ходуһаҕа 15 тыһыынча кэриҥэ трактор үлэлиэҕэ. Ол да буоллар Туймаада лизинг хампаанньаҕа техника италааччы кэлэ турар. Туһааннаах тэрилтэ быйыл 300 мөлүйүөн суумалаах окко-маска туттуллар тимир көлө араас көрүҥүн аҕалыаҕа. 400-тэн таха МТЗ трактордар иһэллэр уонна сылын ахсын биһи тыһынчылыы курдук синтай тракторы тылааччыбыт синтай 200 бэлээҕи ону быйыл даҕаны аҕыс сүүсчэкэ трактор кэлиэҕэ. Ньукуолун кэннэ сорох сиргэ тохтообокко ардаан суол-иис быһынна, үрүйэнэн-харыйанан тоҕута сүүрдэ. Онон мантан салгыы үөскээбит кыһалҕаны эрдэтинэ быһаарарга олохтоох дьаһалталар тустаах министерствоны кытта бииргэ үлэлииллэрэ ирдэнэр. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Марина Трифонова, Николай Афанасьев, Саргылана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Майа, Амма, Дьокуускай. Алмаастаах кыраай олохтоохторугар экологическай ыраас продукцияны новай совхоз хааччыйар. Бары сыахтарга үлэ таһаарыыта уонна хаачыстыбата сыллата тупсар. Совхоз көтөр фабрикатыгар Августа Степанова сырытта. Бу сыахха мээнэ дьону киллэрбэттэр, кууруссалара харахтарын харатын курдук харыстыыллар. Биир ыйдаах көтөрдөрү сыл аайы 80 тыһыынча устуукаҕа тиийэ Новосибирскайтан атылаһан аҕалаллар. Төлөһүйбүт кууруссалар үс ыйдарыттан Птицефабрика сүрүн продукциятын биэрэллэр. Экологическай өттүнэн саамай ыраас уонна бастыҥ хаачыстыбалаах сымыыттары. Биһиги продукциябыт экологическай ыраас буолар. Тоҕо диэтэххитинэ биһиги ханнык даҕаны ферменнэр гормоннар туттубаппыт. Биһиги ыраас комбикормунан аһатабыт уонна куурусса хиир добавкаларын биэрэбит. Көтөрдөр туруктарыгар кинилэр турар условиялар улаханнык дьайар, онон үлэһиттэр саҥаттан саҥаны киллэрэллэр. Былырыын салгыны ыраастыыр шахтаны таҥан оҥорбуттар, саҥа светодиоднай лаампалары ыйаабыттар. Бу барыта микроклимат тупсарыгар оруоллаах. Быйыл да былааннара киэҥ. Саҥа 11 сыахха саҥа оборудование кэллэхтэр бигдашмен немецкэй уонна молодняковай сыахпытыгар эмиэ саҥа оборудование кэлэхтэ эмиэ бигдашмен олуһун балана быйыл кэтэһэбит икки улахан оборудованиены хаста миллион сыаналаах оборудование кэтэһэбит. Бары хонтуруола ааспыт бородууксуйаларын сымыыты Мирнэйгэ фирменнэй маҕаһыыннарыгар удамыр сыана атылыыллар. Бэс ыйыгар маассабай заготовканы былаанныыллар, онон куурусса этэ өссө элбиэ дииллэр. Маны таһынан муус устар ыйтан бэс ыйын бүтэһигэр диэри совхозтар куурусса ииттинэн баҕалаахтарга 12-лии ыйдаах сымыыттыыр кууруссалары биэрэллэр. Биирдиитин үс мөһөөх 20 солкуобайга. Бүгүн быстах кэмҥэ республика Ил Дарханын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Арктика сылын иитинэн аҕыс хотугу улуус кыттыылаах видеонан селекторнай мунньаҕы ыытта. Маны таһынан республика Ил Дарханын быыбарыгар праймерис буолла. Ол курдук Абый, Аллайыаха, Үөһээ Халыма, Муома, Аллараа Халыма, Өймөкөөн, Орто Халыма уонна Усуйаана улуустарыгар Биир ньыгыл Россия партияттан бэрэстэбиитэллэр куоластааһыҥҥа кытыннылар. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Александр Лукин тутуу маһын бэлэмнээһининэн дьарыктаммыта быданнаата. Пилорама үлэһиттэрэ нэһилиэккэ мастан араас матырыйаалы оҥорон, бары тутууга көдьүүс буолаллар. Урбаанньыты кытта биһиги улуустааҕы корреспондеммыт кэпсэттэ. Горнай улууһун Солоҕон нэһилиэгин олохтооҕо Александр Лукин үгэһинэн отко киириэх иннинээҕи кэмҥэ пилораматын үлэлэтэн, билигин үлэ үөһүгэр сылдьар. Ыарахан үлэ буолла бүгүнү. Барыта да түмүктээччитэ да ыарахан. Онно үлэтэ да ыарахан. Маннык улахан пилорамаҕа. Нэһилиэнньэ наадыйар матырыйаалын кыл түгэҥҥэ оҥоро охсон тиксэрэн, күүстээх ыарахан үлэҕэ эбии үс үлэһити наймылаһан дуогабар быһыытынан үлэлэтэн, тыа сиригэр эргиччи туһалаах дьыаланы тэрийбит. Үөрэннэххэ үчүгэй буолар. Үлэлээтэҕинэ үлэлиир. Хамнаһым договордаһан үлэлиир. Төһөм ас хайыырына. Хамнас. Мээнэ аһатыахтаах үлэлээбит ордук хамнас. Хамнас хайаабыт. Мээнэ аһыппат. Бу курдук тыа сиригэр күөх сайыны көрсө күүстээх үлэ, бүппэт түбүк, бэйэ-бэйэлэрин солбуһан кэлэн иһэллэр. Елена Аммосова, Роман Дмитриев, Саха телевидениетэ, Горнай. Нам улууһа Саха сирин норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын ыытарга бэлэмнэнэр. Күрэхтэһии спортсменнарын уонна ыалдьыттарын көрсүү тэрийии үлэтин биир сүрүн чааһа буолар. Ыраахтан-чугастан кэлбит дьону Нам сэлиэнньэтин оскуолаларынан, оҕо саадтарынан олордуохтара. Намнааҕы алын сүһүөх оскуолатын үлэһиттэрэ 150 киһини көрсүөхтэрэ. Тупсарыы үлэтин үгэнэ Майя Кычкина сюжетыгар. Ол кэрэтин көрө туран, олус үөрэн туойдум, эйиэхэ тэҥнээх дойду суох, мин төрөөбүт дойдум. Мин таптыыбын Намы. Илья Дорофеевич Винокуров Чалҕан аатын сүгэр оскуолаҕа бэйиэт бу хоһоонун баннерга бэчээттээннэр тутулла турар сквергэ туруордулар, Мин таптыыбын Намы диэн ураты интэриэһинэй оҥоһугу ситэрэн биэрдилэр. Бу үлэ улуустааҕы үөрэх управлениетын профсоюһа оонньуулары көрсө биллэрбит «Милый сердцу уголок» күрэҕин кыттыылааҕынан буолар. Улахан көстүүтэ маннык икки кытыытыгар Нам улууһун былаахтара иилиллэллэр, скамеечки тураллар уонна маннык ограждениелаах фонариктардаах игин буолуохтаах уоттаан көстөөн биэриэхтээхпит. Бу конкурска ол кыттаммыт. Дойду араас улахан куораттарыгар маныаха майгынныыр суруктаах пааматынньыктары көрүөххэ сөп. Олортон биир саамай биллиилээҕэ Амстердам куоракка баар. Я Амстердам диэн суругу Анна Ядрихинская Европаҕа сынньана сылдьан сэргии-сэҥээрэ көрбүт. Амстердамҥа тиийбиппэр наһаа элбэх сиргэ маннык улахан да букваларынан, кыра да букваларынан суруллубут «Я люблю Амстердам» диэн баар десе ону көрөн баран биһиэхэ намҥа инник баара буоллар наһаа үчүгэй буолуо дии санаабытым. Онтон маннык предлагайдаабыппар оскуола администрацията өйөөтөҕө дии. Маны сэргэ оскуолаҕа өрөмүөн үгэнэ, 105 киһини олордорго условияны тэрийии барар. Капитальный ремонт крыши бара турар билигин. О, немецкие технологии диэн тэрилтэ сүүйэн бүллүү дьаллар. 13 класс бар оскуолабытыгар. Ол 13 класска барыта туох олороллор спортсменнар. Онтон икки кабинеппытыгар туохта кэлэлэ холбостор кэлэн олоруохтаахтар. Кинилэр же манна аһатыахтаахтар. Бэйэбит столовойбутугар. Ол столовойбутугар оборудование көрдүлэр. Бу курдук үөрэх тэрилтэлэрэ объектарын өрөмүөннээһини, тас өттүлэрин киэргэтиини, тупсарыыны кэмигэр ыыта сылдьаллар. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа. Детсад айар бөлөх уонна Сахафильм хампаанньа кыттыһан саҥа хартыынаны уһуллулар. Аҕыйах хонугунан республика бары киинэ театрдарыгар биир күҥҥэ тэҥинэн август киинэ сүрэхтэниитэ буолуоҕа. Бүгүн айар бөлөх суруналыыстарга анаан сабыылаах көрдөрүүнү тэрийдэ. Премьера туһунан Ньургуяна Егорова. Киинэҕэ сүрүн оруолу Щепкин училищетын выпускнига ол эрэн кэнники бэйэтин тус дьыалатынан дьарыктана сылдьар Владимир Охлопков оонньоото. Атын оҥостук уһулалаатыбыт. Даже вплоть бу Артыыс онньууругар тиийэ уларыттыбыт. Быһыыга тойохана били урукку онньуурбутуттан арый уларытан, арый били омуннаах оҕустук усталаатыбыт саҥа приемнары туһанныбыт. Хартыынаны бу сырыыга республика тас өттүгэр Вьетнамҥа тиэн уһуллулар. Атын дойду дьоно-сэргэтэ сахалары бэркэ көрсөн, биир да устууларыгар утарсыбакка, киинэ 26 мүнүүтэтин тухары геройдар муора кытылыгар сылдьахтара. Өссө биир саҥа киллэринэн, аан маҥнайгытын киинэни икки камеранан уһуллулар. Икки камеранан үлэлээтибит. Мин көмөлөһөөччүм Искандер Иванов тема оператор Кини постоянно биһи икки камеранан үлэлээтибит. Ол хахаларга хаха киинэтигэр эмиэ саҥа сүүрээн буолуо диэн Детсад айар бөлөх хаһыс да бырайыагын көрөөччү дьүүлүгэр таһаараары бэлэмнэнэр. Ааптардар фестивальнай киинэни устуу сыалын тутуспаппыт, дьон күннээҕи түбүктэн сынньанан ааһарын баҕарабыт диэн этэллэр. Саха киинэ, холобута саха киинэтэ атын киинэлэртэн ураты буоларын курдук гына арыычча. Бэйэтэ туспа юмордаах, бэйэтэ оонньуур били стиллээх буоларын курдук гына. Көрдөхтөрүнэ араас өйдүүллэрин курдук гына, бу казах бу бу саха бу сахалар киинэлэрэ диэннэр. Ол ол этэргэ дылы кыһыдьабыт куруук. Ону билэн тута сатыыбыт, көрдүү сатыыбыт сөп. Бүгүҥҥү сабыылаах көрдөрүүгэ кинематографистар, блогердар, суруналыыстар сырыттылар. Киинэ режиссера Алексей Романов маннык үлэлэртэн сайдыы барар диэн санаатын үллэстэр. Бу кэнники сылларга кырдьык саха киинэтэ бары өттүнэн именно бу уһуллар уровня тупсан иһэр. Август киинэ бэсиин 12 күнүгэр биир күн биир киэһэ республика бары киинэ театрдарыгар тэҥҥэ саҕаланыа. Нургана Егорова, Дмитрий Сургучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бу чааска сахалы сонуммут маннык билигин биэриини нуччалыы таһаарыбыт салгыр тылы коллегабар Сергей Алексеевка биэрэбин. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.